shvngbe svng pà mvrà wvnge. Dèni nø Gvray zì we dvtø̀ shvlá vdòng taqø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùlù shvlvm Gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 15 ciq kèní 20 ciq vdòng taq íe. Mòngkà vzv̀ng taq shvlvm wàí vléò rì svng kadø wá rà we, nà nvnvm nvchvngí nà svng nàlévt nìnø nà èdiv̄m nø nàní wawa èrv̄lshì yv́ng àngí vléò lòng dètúò, nà kà svng àng tā nìnø nvnvm gǿ svng nàí lin èlún bǿà we íe. Iwe àng la mvtá kvt kèní nø shvkse vní vshø̀m gǿ kà taqkèní kapv̀n svng gø dvtøp laq lúnò wa dø dvga tiqní gǿ èshøl bǿò. Angmaq kà gø mvtā kvt kèní nø shvngø̀mré svng dètáò. Shvngø̀mré kà gø mvtā kvt kèní nø àng svng nø wv́ngzà nvng koya gún vsvng dø dvdut dv̀ng íe. Ngàí namaq svng v̄lvt nìni rvgaq tø̀m taq namaqí èdòngnøng we kapà ínìgø muqlàng taqlvpmø vdóngshaq ív̄me. Rvgaq tø̀m taq namaqí shèlàngnøng we kapà ínìgø muqlàng taqlvpmø gø wedøni shvlv́ngshaq ív̄me. Kadø íe wani ngà bø̀ng taqkèní vní shø̀m gǿ dvkǿmshì we kayv́ng ínìgø weyv́ng angmaq dvhø̀ taq ngà gø vbánge a lòe. Dèni mòngkà taq rvgaq tø̀m taq vzì vrùng nøt vsháí we dang nø vkvt wa vl we mèí vzv̀ng nv̀mlat kèní v́lshaq íe. Nv̀mlat rvcv́ng cèrì taq gø vzì vrùng wa we v̄le. Wedø ínìgø kangpè Yesu shì kèní vrá zun long svng nø angmaq gvzá kv́me. Kangpè Yesu nøngmaq dvhø̀ taq vl we ínìgø vzì vrùng dang nø v̀llv́m wa íe. Vmv́nglv́m nø màvl. Nà nvnvm nvchvngí nà svng nàlévt nìnø nà èdiv̄m nø nàní wawa èrv̄lshì yv́ng àngí vléò lòng dètúò. Nà kà svng àng tā nìnø nvnvm gǿ svng nàí lin èlún bǿà we íe. Nøngmaq dvhø̀ taq kangpè Yesu Kristu vrvt tasv̀ng tàle mvrà roq vkélv́m lin nø tvrà shvl nø tvrà vrv̀m taq vráshìlv́m kangpè Yesuí ègoshà we svng dèni mòngkà taqkèní dvshvt we íe. Mòngkà ètāshìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì leq lún nø shvngbe kaq svng oqà.